Inimene loeb uudistest, et hiljuti võeti vahi alla isik, kes on käinud siin viimasel kuul Donetskis. Õigusriik. See on õigusriik. On õigusriik. Mis asi on õigusriik? Ja mis asi oli üldse, mis asi on lõig? Kuidas lugesin seda uudist mina? See vastus on. Tere kõigile ja tere tulemas. Täna tahan rääkida millestki, mis puudutab meid kõiki. Mani? Seadustest. Nimelt, otsime vastust küsimusele, kas seadusi on mitte juristil lihtne lugeda. Kindlasti oled sa elus lugenud mõnda juriidilist teksti, näiteks lepingut või õigusakti, seadust, võib-olla põhiseadust või määrust. Kui nii, siis sa said ilmselt päris kiiresti aru, et juriidilise teksti mõistmine ei ole sugugi lihtne. Juriidiline tekst on mingil põhjusel täis erialast jargooni, mida mitte juristil on peaaegu võimatu mõista. Kas see peab olema tõesti nii? Kas seadus on mõistmiseks ainult juristidele? Uurime seda küsimust ühes koos. Esiteks, miks on juriidiline tekst nii keeruline? Asi on selles, et seadus peab olema täpne ja üheselt mõistatav. Muidugi praktikas ei ole see alati nii. Kahjuks kaasneb juriidilise tekstiga ka see, et mida rohkem on juriidilist teksti, seda tõenäoliselt raskem on seda teksti mõista. Mida võiks teha, et seadused oleksid paremini mõistetavad rahva poolt, kes ei ole juristid? Üks lahendus on selges keeles. Sellist lähenemist kasutavad näiteks paljud ettevõtted. Eestis on ka algatus nimega selge sõnum. Peab seda algatust EKI ehk Eesti Keele Instituut. Kas Eestis on seadused selged? Võtame kohe näiteks. Inimene loeb uudistest, et hiljuti võeti vahi alla isik, kes on käinud siin viimasel kuul Donetskis. Loeme, seda isikut kahtlustatakse riigi vastase suhte loomises ja uudises on isegi viide 235 lõikele 1. Oletame, et inimene paneb selle paragrahvi otsingusse ja võtab selle teksti ette. Esiteks, paragrahv 235 on pealkirjaga Eesti Vabariigi põhiseaduslik korra vastane ühendus. Kas uudises oli sellest juttu? Vist ei olnud. Ja mis asi oli üldse, mis asi on lõige? Kuidas lugesin seda uudist mina? Uudises on viide Eesti Vabariigi vastasele suhtele. Seega on asjasse puutuv õigusnorm hoopis teine. Paragrahv 235 ülemärkega 1. Paragrahv 235 prim. Seega on täiesti võimalik, et mitte jurist ei märka seda, kusjuures selliseid ülemärkeid võib seadusse olla päris palju. Siin on näide ravimiseadusest, koroonapandeemia järgselt vastu võetud õigusnorm vaktsiinikindlustuse koht. Kui tuleme tagasi karistusseadustiku näite juurde õige paragrahvi juurest, loeme ikka, et siin on viide lause teistele paragrahvidele. Ühes on näiteks pealkirjaks riigireetmine. Täiesti eraldi on Eesti Vabariigi põhiseadusliku korra vastane ühendus. Kuidas mitte jurist peaks seda mõistma? Kas see tähendab, et Eesti Vabariigi põhiseadusliku korra vastane ühendus ei olegi riigi reetmine? Seega kohe näeme, et raske võib isegi mõista õigusnormide pealkirja ja õiget nummerdust. Ja ma ei jõudnud veel rääkida isegi õigusnormide tekstist, mõistetest ja struktuurist. Mõned arvavad, et õiguskeel ja õigusaktid on suunatud eelkõige õigusala spetsialistidele. Seega on pigem põhiküsimus, kuidas tagada juriidilise teksti mõistmist ilma ohverdamata täpsust ja näiteks kohtuasjade õigesti lahendamist. Muuseas, inimesed sageli kardavad pöörduda ka kohtu poole, kuid tegelikult on ka kohtuniku oluline ülesanne selgitada menetlust ja õigust. Võib-olla oled kuulnud ka sellist väljendit, et elame õigusriigis. Esiteks, Eesti on õigusriik. Me oleme Eesti on õigusriik. Ega see Eesti on õigusriik? Eesti on õigusriik. Eesti on õigusriik ja ma olen väga uhke selle üle. Õigusriigis elamine on tihedalt seotud sellega, et inimene saab aru, mis õigus siin riigis kehtib. Aitäh, et kuulasid mind täna. Kui sul on mõtteid või kommentaare, jäta need palun allpool või kirjuta mulle otsa. Ära unusta vajutada video all õigele nuppule, et tellida videot edaspidi endale. Kohtumiseni!